Aa lo, mienh muoz aac, mienh muoz yiem go yiem fatv haaix dauh eix duqv zuqc longc mienh sieqv la'kaux nyungc gan yie mbuo longc deix oc. Naaiv i dauh mienh daav yietc hlaax nyieqc cingx daaih duqv mbuoqc naaiv hnangv. Mv maaih camv oc, mienh muoz aac. Naaiv maaih deix mienh muoz doic la'buo zuov dingc ndaangc mi'aqv. Aengx maaih deix se mv gaengh maaih haaix dauh dingc oc. Se gorngv haaix dauh muoz doic mangc duqv buatc horpc hnyouv nor, heuc daaih naaiv bun yie mbuo oc. Naaiv zieqv zien nyaanh la'kaux oc. Yie mbuo ganh zoux daaih hnangv ndau wuov nyei, youc hoz nyei, youc ngaengc nyei. Haaix dauh muoz doic longc duqv zuqc nor, gunv bungx hnyouv oc. Yie mbuo nyei biauv naaiv yiem naaiv Mbu'ndongx Laangz Cun nyaanh ciangv siex, mba'saav nquenc loz-hei saengv oc. Ndau wuov nyei muoz doic yiem go yiem fatv haaix dauh longc nor, muoz doic heuc daaih naaiv phone yie an jienv naaiv gu'nyuoz video naaiv, heuc daaih naaiv duqv buangh yie mbuo, duqv gorngv waac hiuv duqv oc. Laengz zingh mbuo zuangx muoz doic camv.